Timor lakon boot. Povu Timor lakon ne'e mak di'ak ida. Maun-Lú-Olo, portugés dehan é uma joia da pessoa, ema ida ke ímpar, pasiente, determinadu, disiplinadu, kumpre nia misaun. Entaun ita lakon. Maibé dalan mak ne'e hotu. Ne'ebé, obrigadu ba Maun Lú. Tanba nia kontribui fó hela Timor ba ita hotu. No liuliu ba ita-nia jerasaun sira tuirmai. I ita ne'ebé moris, tuir nafatin. Banati tuir, tuir nafatin dalan ne'e. Lori ita-nia nasaun ba oin. No hotu-hotu hamutuk kombate mukit kiak, dezempregu, mizéria iha ita-nia rain. Tanba ita hetan tiha vitória ba ukun an, mas ba moris di'ak seidauk. Ne'ebé, obrigadu Maun Lú. Ami hotu ne'ebé mai husi ne'e, ai-laran ho nia, ami espresa ami-nia sentimentu kondolénsias profundos loos ba nia kaben no nia oan sira. Sira la mesak, ami hotu sira-nia sorin. Ne'e hela ba ita moris sira para hatutan buat mensajen sira ne'ebé nia fó hela. Com certeza nia fanun ita para ita labele dukur, labele toba, no hadeer nafatin. Buat hotu ne'ebé la di'ak, la kontribui ba ita dezenvolvimentu ita-nia rain, ita tenke halakon. Ami na'in-rua bá hamutuk, ami na'in-rua bá hotu ospitál, nia hela, ha'u fila. I antes ha'u fila, ha'u despede. I ha'u hatete ba nia katak ami hotu la haluha nia. Hamutuk nia nafatin. Saida de'it maka mai simu. Tanba ne'e iha Maromak nia liman. Finalmente nia despede, hakuak ikus ne'ebé ha'u fó ba nia iha Malázia. Ne'ebé nia bá ona, entaun, só obrigadu. Ne'e destinu hanesan ne'e duni. Ya. Ita-nia sira ne'ebé moris, forsa nafatin, forte nafatin. Iha loron hira-ne'e ita konsentra para husik nia iha nia fatin ikus. Husu Maromak para fó fatin di'ak ba nia, horik rua halaik, i ita sira moris ne'e kontinua lori ita-nia rain ba oin. Tanba ba nia hotu ona, mas ba ita sei todan sei. I buat hotu ne'ebé nia ne'e lori lisuk, tutur lisuk, hasan lisuk, nia agora tau hela ba ita de'it, ita sira moris ne'e mak tau hela. Liuliu imi sira jerasaun foun ne'e. Ne'e imi-nia tempu ne'e. Ne'ebé, obrigadu barak ba populasaun tomak Dili, iha fatin hotu-hotu ne'ebé hatuur matan-been, fó manifesta solidariedade boot maka'as ba lakon ne'e. Ha'u husu obrigadu barak. I hanesan ninia komandante, hanesan kompañeiru da luta, ita lakon kompañeiru ida. I eis-prezidente, primeiru depois Timor ukun an, ita-nia prezidente ida, eis-prezidente ida mate. Ne'ebé, Maromak tulun nia, tulun família sira, tulun ita hotu. Obrigadu barak.